Kơna añăm hơget anai? Yŏng. Kơna añăm anŏ sui lah. Ƀă sui. Ƀă sui lah. Čăn anŭn. Kuai rai tu. Kơna añăm anai. Tăm kĭ ih anai. Yă. Mơtă ih. Hai con là 2 tạ ih. 2 tạ. Quá to luôn. 8 triệu đây. Kra heo anai nă. Anai, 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 plei tui anai. Să Ia Gê ih. Huyện Chợ Nụ. Huyện Chợ Nụ. Làm thịt heo. Sa ră soh bui anai, hiam ih. Ƀơ̆ng gă anai, ak ih, đŏm ih. Đŏm đơi gă anai nă, ak ih. Gă anai kiăng hmâo đa čang gơ̆ anăm. Yă. Mơ̆ ta hiăp kơ arăng huĭ. Arăng thâo. Bơ anai hmâo ană čô abih yơh bơ anai nă. Pô, klâo čô kơ ngŏ anŭn kăm hơnai ôh. Mă ñuč. Anai kuah plăng anai nă, kơ sŏ hăng. Bơ anai măt mơ̆ng guah ih bơ anai nă. Ih ču ơi. Làm thịt heo. Làm thịt heo ih. Làm thịt heo. Heo. Làm cái pruai ih. Ăn không? Ăn chứ. Ê, mình xin đi cho đi. Được. Cảm ơn nữa. Chú không biết cái gì làm nữa. Người ta xem á. Làm lại cho sạch luôn. Cho cháu. Cho cháu ăn á. Quay đi mọi người. Đây, kênh anŭn, mă hoa kênh, mă hoa kênh. Ini mă lượm mă. Bơ mă lượm anai nă, kra nă, mă lượm. Kra bui nă. Ñu ƀơ̆ng prơi bui đa, ƀơ̆ng đŭt. Lăng ƀing tê yŏng tơ hŏ. Anai hai đê ñu plư̆ nă, prơi bui nă. Ñu ƀơ̆ng bih mơ̆ luộc pơr mơ̆. Ka hmâo tê ôh ñu nă. Pai ñu guar ta. Mă lượm ñu guar ta. Kra prơi anai. Ia črê, ia nang. Ia nang. Ñu ta mă ôh ta kơ hiăp lĕ lah. Hmâo ôh ta. Mơi tai hyu anŭn rơ̆ čai prŏ anŭn, anŭn nuih thâo mơi. Bơ tư anet anet đĭ anŭn. Bơ tư ñu anai anŭn anet neo đơi. Ă či prŏng ôh tiak kơ. Anai prŏng ih. Anai či prŏng anai. Anai kâo či puai kâo. Puai tăng tết ñu kơ puai anai. Puai ƀu rao pui ñu mơ̆n kâo. Anŭn anŭn tơ hiăp kâo. Ih rao jŏng jŏng mơ̆n kơ. Tơl lah tơl jŏng lĕ. Yang čao lơ̆m yơh, anai, anai, klâo čô bươn anai, anai. Ta nghi hăm. Yơi. Kâo pô anŭn kuai kuai. Brơi wih hăn ngă anŭn kơ glông. Ak đĭ ia anai, kơna prĕ anŭn. Hmâo gleh ôh. Ia anai, ia mơ̆ng nuk sĕt ti anai. Ƀing gơyut hla tơi wĕ, năng tơi mơ̆ng anai, hla tơi. Kâo či ruăč prĕ yơh. Kâo ta kơra ia nuk sĕt dơ̆ng. Bơ anai či hiam anai. Tơ hăm lăng thang phe mĕ, čang čang. Čai! Mŏk đê son anai. Mă lơ̆m hai đê tuh čre thâo mơ̆n. Ñu tuh lĕ ta hai anai, dra kê biă anai, čĕ čĕ đê, ơi anai. Črâo hưč lĕ. Plĕ ô hai soi tuh anai. Soi, soi. Pơ̆n ñu rut. Chưa lăm. Đây nè, trong bao này nè. Nè, nè, pơ̆n nè. Chắc 5-6 ký á. Nhiều lắm. Đing pơtih ak ih. Ñă piăng hiam anai. Ta hŏ thŭn anai hŏ kơ, ñă piăng hŏ. Kaih mơ̆n rơ̆n mơ̆n anai. Čao hŏ. Anai, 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 anai. Čao, čao. Tĕč anai, kuen klâo tơ iŏng ñu kơna anŭn, rek, rek mơ̆n anai. Anai pô khua ñu, tao ƀu đuaĭ anai, anai, khua ñu. Ču ñu anai. Ču ñu anai. Ơi, kơ thâo anai kơ dih anai, anai plơi. Ơi, anai pơpă anai kơ yua rai mơi rĕč čĕ pruă ñu anai. Mơi pơčĕ thâo rĕč pruă ñu anai. Mơi čĕ ƀơ̆ng tah hơ čĕ anai. Ih, kuai ra pơ bơ̆n dih mơ̆n anai. Ƀing bơ̆n bui anai. Anai. Ƀing bơ̆n dih, dŏ ană ƀe ñu yơh anŭn ƀing sĕ ñăm lĕ anŭn lĕ. Anai bơ̆n dra rao kai ñu anai anai. Mơ̆ hua anŭn, mơ̆ păng, mơ̆ nung ngĭ mơ̆ hua anŭn. Mơ̆ hua anŭn pĕ pơnu hă? Pĕ pơnu ta. Plơi thơh hă? Plơi rơdŏng hăm ñu. Anŭn. Mơ̆ hua. Mơ̆ kơ yua mơ̆ hua ñu pô ñu lĕ. Ƀuh, kơ ƀiă ñă anai kơ ih. Ta ka, anŭn ih. Ƀiă anai rai anai ih. Gih kiăng kơ tiep mui yơh. Čô ih. Anŏ anai tañ ơi, anŏ ƀĕ mă anŭn tơkai tơ̆ng. Pruai prŏng, pruai tha. Nơ, dŏ anai yơh, plơi Rơdong, dŏ anai yơh. Lĕ, mĭ kra anai čưh nơ dŏ anai hŏ, ƀing tơ yŏng pap anai. Hă? Anăn ñu nơ, mă huan. Phiah. Ơ, phiah, phiah, či mơ̆n anai yơh ñu nơ. Ñu ơi puai mơ̆n kâo nơ, yua ñu mơ̆n anai yơh, hơnai ñu nơ ƀơi kăp thâo ñu. Ñu lĕ ih bar ih ñăm kuih ñu, kơ ñu kơ. Tah rê, ñu kơ nao. Mă lơm, mă lơm.